Topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ɛ wi̱nith wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö dee ram mi la pastor mi ci luaak Kuɔth cɛ jɛ lɛp. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ congregation ni kɛ ɣöö cɛ tekɛ ŋäc kɛ Kuoth. Ɛ wi̱nith wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th dee cäp thi̱n ɔ i̱ dee pastor mi ci luaak Kuɔth mi cɛ lɛp. Luaak Kuɔth ɛmɔ mɛ cɛ lɛp bɛ kɛ ɣöö ca lak ala pastor. Cuɛ kulɛ wä naŋ rɛy ɣelɛ kädiɛn. Ɛn dhɔr ɛmɔ mɛ tëë thi̱n ɔ cɛn ciötdɛ bä mɛn cɛn ɛn pastor ɛmɔ. Kä bi yɛn diaal tekɛ ŋäc yɛn Christian ni diaal. Tin kɔn te te rɛy cieŋ thɔŋ ɛmi. Kɛ ɣöö bä kɔn tok inɛ. Kuoth min cɔ kɔn luäk kɛ jɛ kɛ kɛn ti̱ti̱ te lät kɔn kɛ ti. Te lät kɔn kɛ ti la kɔn a go̱o̱r ɛ ɣöö i̱ bi duɔ̱ɔ̱r la̱t. Lakin biɛ wä la̱t ci gua̱a̱k Kuɔth ciɛ bi wä rialikä. A wi̱nith wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö dee pastor derɛ luaak Kuɔth derɛ wä la̱t kä jɛ location ɛmɔ. That is fine. Mɛ cɛ wä la̱t ɛ cɔŋ wä lɛl. Well, cɛ nyin kɛ tin kɔn tin ŋäc jɛ bɛ la̱t. Kɛ ɣöö cɛ ben rɛy ɣelɛ kɛn ɛmɔ i̱ bɛ ben sääm ni na ɛ ɣöö bɛ ben la̱t ni business as usual. Cuŋ wä tuɔɔk. Cɛ ciek cu lom ni ɛ rɛy luaak Kuɔth. Nyam mi kuɛnkɛ cuɛ cu lom ni ɛ rɛy luaak Kuɔth kä rueetdɛ jɛ. Ɛn puɔ̱nydiɛn pastor. Mɛ cɛ nyaar wut ɛmɔ nɛ wa i̱ wan kɛ jɛ kɛ mi lat kɛ jɛ. Cuɛ nɛy diaal cuɛ kɛ jiök i̱ cän jɛ nyäk ɛ ŋäc ɛmɛni elder-i ɛmɛni deacon-i ɛmɛni kɛn gat ti kɔ̱kiɛn diaal tin te kɔɔrɛ ti la ruac Kuɔth ɛ latkɛ. Ci ŋu tuɔɔk? Mɔ wa gel kɛ ni jɛ guic ɔ kɛ kɛ ni̱n ɔ tɔ mɛ ci ciek kua ciek tɔ mɛ ca ku palɛ ɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ɛn pastor mɛ dee ŋuäk dee kɛ dɔ̱k mɛ bɔ lac kä nyan diɛŋ yɛn yäär nyɛ wuɔr ba̱ny jal pay duɔ̱ɔ̱r. Dee Kuoth kɔn kulɛ luäk kɛ dee Nuääri. Dee yien dee gua̱a̱r derɛ kɔn luäk kɛ di my fellow Nuäär. Mɛn jiäk kɛ nyin kɔn dhɔran kɛɛliw. Ɛ lɛ la gua̱a̱r ni wä ken rɔɔdu kaŋ ɛ ji̱n pastor. Lɛ la gua̱a̱r ni wä ken rɔɔdu kaŋ ɛ ji̱n evangelist. Lɛ la gua̱a̱r ni wä ken rɔɔdu kaŋ ɛ ji̱n elder. Lɛ la gua̱a̱r ni wä ka̱n la nhiam nath i̱ ti kɛ post. Dee ji̱n ɛ ordinary congregation ba. Min ci Kuoth kɔn luäk kɛ jɛ kɛ ɣöö Kuoth derɛ kɔn kulɛ luäk i̱di kɛ nɛy ti kɔn tin ɛ kɛn i̱ ba kɔn bi nyuɔth nyin Yecu Kritho raan Nazareth. Kɛ kɛn ba duɔ̱ɔ̱r bä pa̱a̱r ɛ luaak Kuɔth thi̱n i̱. O mɛ ca pastor ku päl gatdɔ ca ku jiök kuäär naŋ ala a kua ciekdu fine. Kä ka̱n ni woc bä ani ku liɛp ɛ luaak Kuɔth. Kɛ kɔr nil ti cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan ci ŋu tuɔɔk ci pastor duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ pɛl cɛ jiöŋ naath i̱ luaak Kuɔth ɛ bɛ liɛl nyiman gɔak. Wa ɛhɛ. A ɣän yiɛth ɛ piny ɔ. Ɛ luaakdä. Ɔ ciɛ luaak Kuɔth. Ɛ ciɛ luaak Kuɔth. Okay, kä ŋu ken yɔ kul ɣän ɛ yɔ ci nɛy diaal ben bä kɔn jiök ilɛ kä diaal ɛ ti. Kɛ ɣöö nɛ nɛ di nɛ wulɛ ben luaak Kuɔth a ca luaak Kuɔth a ca lat a ca muɔ̱ni kɛ a jaat diaal tëë muc ti gäy ni na tëë kɛ ɛŋu. Ɛ bä luaak Kuɔth kɔak cuɛ no̱o̱r raan ya luaak Kuɔth bä kɔk. Bi Kuoth kɔn kulɛ luäk i̱di? Kuoth bɛ kɔn luäk i̱di Nuääri? Raan cäŋ ti rɛy riɛkni ti bɛc bɛɛc. Cäŋ ti rɛy riɛkni ti bɛc bɛɛc. Ɛlɔ̱ŋ. Deri yɛ yiëk go̱r ɣöö luaak Kuɔth ɛmɔ mɛ ci nɛy diaal wä thi̱n ɔ ji̱n pastor ɛmɔ. Ɛ cäŋ ɛ jɛn ji̱n evangelist bä. Ɛ wä ni dhuëë muɔ̱ɔ̱n cap jɛ thi̱n ɛmɛ ji̱n ɛmɔ. Cä bɛ wä Nuäärä. Cä bɛ wä Nuäärä bi Christian mi pastor. Not just the ordinary pastor. Cɛ nya lom rɛy luaak Kuɔth. Mɛ cɛ nya ruet rɛy luaak Kuɔth ɔ ca luɔ̱ŋ kɛ mi ka̱p kɛ jɛ cuɔ̱ŋ cua cu pal abɔ. Ca jiök kuɛ kuɛn. Ciɛ jɛn ɛmɔ. A ŋuc ŋu tuɔɔk. Min cɛ ŋa̱c i̱ situation ni kuɛ wä jiäk. Lat kɛ jɛ kä wä na kɛ mi lɛl kɛ ŋu kä tëë ti kua ca̱a̱p tëë ti kua la̱a̱t. Cuɛ duɔ̱ɔ̱r cuɛ pal luaak Kuɔth ɛ bɛ kɔak gal ci pastor luaak Kuɔth kɔak. Ɛ ɣän yiɛth liɛl ɛ piny ɔ ɛ ɣän duŋdä mi loni ɣöö kä mi ɛ duŋdu ɛŋu bi nɛy kulɛ kuany ɛ kɔɔr ɔ mëëdan ɛ bi luaak Kuɔth teni kɛ kuay bɛ teni kɛ youth bɛ teni kɛ Sunday bɛ teni kɛ elder-i bɛ teni kɛ deacon-i bɛ tekɛ dhɛl mi ce̱tkɛ nyieth jiɔk. Ɛ cɛ tekɛ tha̱a̱ŋkiɛn bä ti dee lak bä ɛ la pastor ɔ kɔɔr ɔ kɛ ɣöö ci luaak Kuɔth ca fɛɛn ci luaak Kuɔth te dit. Thil ram cä bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gɔlɛ cä bɛ wä Nuäärä. Kɛ ɣöö wä Nuäärä mi tëë ɔ. Länyɛ na kɛ da̱rä. Länyɛ na kɛ kui̱ny ŋuani. A jɛn da̱r kɛnɛ kui̱ny ŋuanidiɛn. Jakä kä ja̱ bikɛ cuuc today. Da̱r kɛnɛ kui̱ny ŋuanidiɛn kä ɣöö ci kɛn ŋuak kɛ guic ɛ gɔaa a jɛn cuuc kɛ kä mɔ today. Mɛn ci Kuoth kɔn luäk kɛ jɛ. Bi kɔn diaal ku la ben a wi̱i̱ a yɔɔk gua̱a̱r Kuoth in ŋu ci lo̱k kɛnɛ yɔ Kuoth in ci nɛy li̱w lo̱o̱ kä tia̱a̱ lät kɔn kɛ ni wä kɛ thi. Ti lät kɔn kɛ wä kɛ thi. Thilɛ Kuoth mi dee kɔn luäk. Kɛ kɔn bikɛ realize ɔ one individual. A ciɛ mi ba la la̱t ni jɛ kɔn rɛy luaak Kuɔth ɛ pastor i̱ ca bi la la̱t ni jɛ kɔn. A kam du yin raan yɛn a Kuoth a ji̱n bi a kulɛ ŋa̱c jɔ ɛn ti la̱t a ti gɔw kɛ ciɛ cikɛ gɔw. Inɔ bɛ cu wä kɛ each individual kɛ ɣöö mi wä kɔn wä lat ni jɛ inɔ cɛ ro̱ŋ. Kɛ ɣöö Kuoth kuɛlɛ bɛ rɛydan ni nɛy. A ɣöö bi ɣɔw pre-biblical Christianity a centuries ago. 120 some years ago. 1920 kiɛ 1919. Ɛ jɛn ɛ bä kɛ colonial of Christianity rɛydan. Mi luni ɣöö la cua jɔɔc a bä rɛy lät ni kɔn ɛ ɣöö Yecu ciɛ raandan. Luth kɔn ni ɛn Garaŋ Tekɛ Wal, luth kɔn ni ɛn Ŋundɛŋ ɛmɔ, luth kɔn ni ɛn Lual Nyan Thuan kɛnɛ Kuoth Thuan kɛ luth kɔn tɔni. La cua jɔɔc ɛn Jesus ciɛ raan dhɔaar raan ro̱l nuɔrä. I̱ bëë dhɔr mɔ dɔ̱diɛn gɔlä. Kɛ ti la kɔn kɛ ben ɛ lät canɛ nööŋ ala ɣöö ɛ business right now. Jesus ɛ business right now kɛ jɛn 21st century mɛ dee kɔn thi̱n. Ci Yecu ɛ business ro̱l nuɔrä na. Ca business. Ɛn i̱ thil lat kɛ ni ɛ jɛn kulɛ yiëë kɛ nyin nuɔrä mɔ. La wut nuɔrä wee kääpɛ mɔn ta̱a̱ pay rɛ cieŋ ɛ mi jiääk kääpɛ nɔ ɛ mi jiääk. Mëë ca kɔn cak wut mi la cual kɛ Kiir i̱ Kiir nyɛl diɛɛŋ i̱ bɛ nam a kääpɛ i̱ ba mak i̱ ba baŋ. Kä Kiir nam a kääpɛ jɛ wee ni gɔɔyä kääpɛ jɛ wee ni gɔɔyä. La wut nuɔrä wee kääpɛ jɛ wee ni gɔlä. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ kuɛ la jɔc yɛ nyin Ŋundɛŋ la tekɛ kɛ parable i̱ ci kuëëlɛ. Jak ni nuɔ̱ɔ̱ri kä jaak bikɛ ti gɔw lɛl nɔ gulɛ jiök ni kɛ bakä käp gölä kɛ yɛn bi lac tɔni. Nyin Ŋundɛŋ diaal mi ci wä dili kɛ guic ni a päny la tekɛ kɛ parable i̱ la ɣöö cärɛ mi kuëëlɛ favor ikɔn nɔ kuëë favor ni nɛy diaal tin la our enemies. Ŋundɛŋ kuëë favor ni our enemies. Ciɛ jɛn ɛmɔ kuëë favor ni our enemy kɛ ɣöö cɛ kɔn ŋa̱c kɛ kɔn too dangerous but bɛ kɔn challenge. Kɛ ɣöö ɛ mi ca jakä Kuoth well cɛ lam cɛ cu ba̱ny kɔn. Ci nyin kɔn cikɛ bi gɔw. Ɛn ni raan kä ruaadɛ bi ɛ ŋa̱c nyin Ŋundɛŋ ɔ ci dee wä lat ikɛ nɛ pa cikɛ thät mɛt. Cikɛ thät mɛt kuɔmɛ ben Riɛk Macar 35 years ago a wa ikɛ kɛn ji̱kiɛn ikɛ kɛn gua̱thkiɛn kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Tɛ Riɛk Macar ɛ wee kääpɛ nɔmɔ a lac kääpɛ nɔmɔ a lac kääpɛ nɔmɔ a lac kääpɛ nɔmɔ a lac mɛn täämɛ ma yɛ lac nööŋ ɛ dɔ̱c gua̱r ɛ wä dee ŋä thiec yɛn. Thilɛ mi kääp Riɛk Macar ɛ bi gɔaa. Thilɛ mi kääp kuäär dɔ̱diɛn ɛ bi gɔaa. Thilɛ mi kääp ŋuëë ɛ bi gɔaa. Roland thilɛ. Dee Kuoth kɔn kulɛ luäk i̱di. Ti jiäk ti cap kɛ rɛy luaak Kuɔth ti ɛ nɛy ti cɔɔr ɔ kɛ pastor ti tekɛ dɔ̱k. Ɛ deri nyan nath lom rɛy luaak Kuɔth dee pali. And then deri mi nyɔk ni nyaak kɛ jiök nɔnɛ luaak Kuɔth bɛ kɔak. Ca luaak Kuɔth kɔak ɛ ta̱a̱ pa̱ny kɛ jɛn ɛ ɣel ɛ nɔmɔ. Ci nɛy diaal däk piny bi ram ɛ wä pal i̱ gua̱a̱r dämɛ wä pal thi̱n ɔ. Ca luaak Kuɔth cɛ kɔak. Cɛ kök businessmen. Ba ben jakä shopping i̱ mall i̱ ba ben jakä ŋu ɛ jɛn i̱ ɛ ɣän. Ɛ mëë di̱t dee ca luäk kɛ la̱tdɛ ɛ congregation ni diaal ɛ tɔ̱ te rɛy cieŋ ɛmɔ. Te kä jɛn that suburb. Ca luaak Kuɔth cɛ kɔak. Ŋäc ji̱ rɔɔdu ji̱n pastor ɛmɔ ji̱n ŋa? Ŋäc ji̱ rɔɔdu kä yɛn nɛy diaal ɛn tɔ̱ rɔɔn ŋäc yɛn ɛ ca ŋa̱c ɛ tämɛ ŋa? Ɛ jɛn kuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la thia̱ŋ ɛ bɛ ben com ni kä Naath International Radio America. Ɛ bɛ wä thia̱m piny ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ wä bä mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ wä thia̱m piny ɛ ciɛ jɛn nɛmɛ kä rɔaar bä kɛ ɣöö pastor ci kɛn duk lɛ la̱t. An pastor ɛmɛ kulɛ kɔŋ ɛ luaak Kuɔth kä lomɛ ni nyal. Duec naan rɔ kɛ ya̱a̱mɛ ni la pastor ɛ bä kɛ mut rɛy luaak Kuɔth ɛ raan ŋot dee raan näk ca naan näk rɛy luaak Kuɔth. Biɛ ɣä la ŋot ti dhɛ cuɛt kɛ kɔn ni bi kɔn Yecu Kritho rɔ Nazareth. Bi kɔn i̱ jiök i̱ gua̱r di̱n ɛŋu la riɛk duŋ mɔ kɔkɔ. Ɛŋu ci nɛy luäk kɔ kä pal nɛy ni ciaŋ yɛ pal yɛ ni ciaŋ but ciɛ pal kɛ ruac wɛy. Ci kɔn ji̱th ɛ pal kɛ ruac wɛy. Bi raan individual, raan individual kärɔa. Ɛ jɛn bi jɛ realize ɔn tämɛ ci kɔn ɛ bi la bap ciɛ mɔ a yiër i̱ canɛ mɔ a. Luni ɣöö kamɛ ni yɛ message mɛn cä tuɔɔk ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä kä location. A gua̱a̱th ɛmɔ ci ŋu tuɔɔk a gua̱a̱th ɛ wä rɛy lɔɔk ɛmɔ. Ca tekɛ pastor mi ci nya lom cɛ nya nath cɛ lom kä cɛ naŋ. Ma wa päl naar piny ɔ lat kɛ jɛ pastor ci duɔ̱ɔ̱r paal ni wiɛ jiök na bä luaak Kuɔth kɔak bä. Ala ɣöö biɛ cärkɛ mëë lar ɛ wut mi la cual kɛ Puɔc Waŋ ɛ jiök ɛ Nyaatɛy. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ Nyaatɛy ɔ Puɔc Waŋ ci duŋdu kua̱r da̱r ɛ thɔk. Deri bi mi̱th kä ken ɛ ŋän ɛ mut wa Nyaatɛy ku yɔɔc jɔ woc. Kä mɛ cä yɛ yom wa ŋa̱t bi tɛk ɛ Kathayɛ mɔ Kathayɛ kä yɛ ɔ. Cä jɛ yom kä cä kuɛndu cam ɛ lɔ tëth ɛ cuat ci Nyaatɛy lar ɛ thɔɔk pic. Ɛ ciɛ lom ɛ pic Puɔc Waŋ mi leni ɣöö tëth ɛ cuat cärkɛ nyal puɔ̱n ma kuɛ. Ɛŋu bi kulɛ gua̱a̱r ro̱o̱lan ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri? No, ɛ kɔn ci Yecu ɛ bɛl. Kuoth mi ciɛ pal kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱r kɛɛliw rɛy nyuɔ̱ɔ̱n kä dumä ti̱i̱th inɔ. Kɛ ɣöö tɛl ɛ kɔn a thiecni ɣöö nɛnɛ i̱ Kuoth ɛ muɔcä kɛ nɛmɛ. Ci kɔn thiecni puɔl puɔ̱ny kä Kuoth i̱ gua̱a̱r di̱n ɔ puɔ̱nydɛ puɔl bä nɛmɛ kulɛ la̱t. Ci kɔn thiecni Kuoth i̱ ɣöö nɛnɛ duŋdä mɛ cä tok kɛ lät ni mɛ a la̱tdä jɛ i̱ ku puɔ̱nydɛ puɔth. La kɔn a go̱r ɣöö dee kɔn ka̱m ni kɔn duɔ̱ɔ̱r ɔ Kuoth kɛ nhiam kä kɛ liɛl nyi muɔɔr ɔ ni tok kɛ lät ni. Tok kɛ lät ni bi Kuoth kulɛ thiec kɛ puɔl puɔ̱ny. That's all. And that's all I ask. Well, wun nuɔrɛ jɛn i̱ Kuoth i̱ muɔcä kä lät ɛ ti jiäk. No, Thilɛ Kuoth mi dee kɔn puɔth ce̱tkɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ni nɔnɔ ma thec jɛn dɔ̱diɛn kɛ mec diaal tëë kɔn tëë ca käp wec ya̱a̱r a diw. Mec diaal tëë ca käp dee wec ya̱a̱r a diw ɛ White Army ga̱a̱c yio̱o̱kä. Kä puɔth wut kɛ mëë la cual kɛ Late General David Major. Mec tɔ̱tɔ̱ mëëdan mëë ci General Puɔl Naŋ mëë cɛ ben kä Kuany Lual Thuan kɛ ni̱n tëë kɔn tëë bä kɛ puɔth ɛ bä kä Wulaŋ kɛ ni̱n tëë bä kɛ puɔth ɛ bä kä Nathɛr. Ci Puɔl puɔ̱nydɛ cɛ ruac ɛn Chief of Staff duŋ South Sudan People Defense Force cɛ lar ɣöö mec tɔ̱tɔ̱ göörä kɛ. Yɛn White Army ga̱a̱c yio̱o̱k kiɛ yɛn White Army ji̱ Eastern Nuäär mec tɔ̱tɔ̱ göörä kɛ. Göörä kɛ bia kä ŋun in the good way, in the easy way, kiɛ in the hard way. Well, cɛ jɔɔc a tämɛ pa̱ny mec diaal tëë di̱t tëë kɔn tëë ca käp tëë ca thiec ɛ wut mi la cual kɛ Puɔl ɛn ku la the chief kä South Sudan People Defense Force. Ci mec tɔ̱tɔ̱ ca kä comprehension ca kä jek kä ca kä nööŋ kä Kuany Lual Thuan. Ca mec tɔ̱tɔ̱ ci South Sudan People Defense Force ca mec diaal tëë kɔn tëë ca käp cɛ kɛ luɔc jɔk kɛn diaal ɛ cäŋɛ ni Michael mɔ ka̱n luɔc jɔk ɔ däraam mi ci jäl ɛn yɛɛnɔ ci na ruac kä kɛ lɛcni. Ruac na kä mec tëë di̱t tëë kɔn diaal ɣöö dhäri 12.7 ni tëë ta ti jiökni thɔrbiɛli ɛ all kind of shit like that. Ca kä wä jek rɛy ruaat ruaat kä mi ca kä la̱th thi̱n ca location ca location diɛn ci kɛn a gua̱rɛ warɛgakä i̱ wiaa kä location ɛmɛ bia kä wä jek thi̱n. Ca mec wä jek ni dee tuɔɔc ɛ thɔŋ ca kä wä cuɔt ɛ wi̱n ɛmɛ. Mi luni ɣöö ca mec ɛ tɔ ca kä nööŋ kä Kuany Lual Thuan ɛ South Sudan People Defense Force. Ɛ jɛn ma thiec kiɛ jɛn breaking news ɛn go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bia tekɛ liɛŋ kɛ yɛ ɛn ɣöö the mission ɛn jäl kɛ South Sudan People Defense Force ci kɛn accomplish kä ɣöö mec diaal tëë ca käp ɛ White Army ga̱a̱c yio̱o̱k dhɔr mi la cɔal kɛ wec ya̱a̱r a diw ca kä comprehension kɛn diaal. Ce̱tkɛ mɛn te lar mɛndan ci kɔn ruac jɔɔk kɛ lɛcni. Ruac kɔn kä mec tin di̱t ti la cɔal kɛ Otheri. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bä lar yɛ kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän tɛkɛ ma thiec mi la liɛŋä thok nath kä yɛn nɛy diaal tɔ cɔɔr ɔ ji̱ ɣaac ɣöö. Ma thiec ɛmɛ liɛŋä jɛ thokdun ɛlɔ̱ŋ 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 lat yɛn ɛ. Ɛ yɛn ni dhɔl diaal a tɔ te jɛ rɔɔdun bar kä UNMISS tɔ. Ɛŋu la lɛl yɛn a kä UNMISS tɔ? Bia raar banɛ bi yiëëth and all kind of shit like that. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ lat yɛn a yɛn ji̱ ɣaac ɣöö diaal yɛn supporter tin kucɛ support Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kä yiëëth kɛ kumɛ Jinubä Sudan. Lat yɛn ɛ kä social media ni gun yɛn nɛy diaal tɔ̱tɔ̱. I̱ bia raar yɛn dhɔl diaal a tɔ̱ bia raar. Ɛŋu la riɛk kä yɛn bä te yɛn kä UNMISS kä te yɛn kä UN. Kuoth thiɛn dan a dee kulɛ thiec yɛn nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ ji̱ nɔnɔ mɔ. Gaat tɔ̱tɔ̱ mëëdan mëë riŋkɛ kä UNMISS. Ci kɛn bar rɔ̱k kɛ ko̱r. Bar kɛn rɔ̱k kɛ ko̱r. Duŋ kɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö dee te raar ɛ cäŋ i̱. Ci kɛn dee la riŋ kä UNMISS. Kä mëë cikɛ ku wä kä UNMISS bä mëë ci ko̱r ku tiap kɛn tiap ɛmɔ dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn cu kuäär raar ɛlɔ̱ŋ dee kɛ mi la cual kɛ IO dee kɛn a wä jɔɔny. But kɛn kɛn a wä jɔɔny kɛn kɛ bä raar. Ka rɛc ɔ. A tämɛ tuɔ̱ɔ̱p yɛn ni dɛn ɛ yɛn ji̱ IO diaal a tɔ tuɔ̱ɔ̱p yɛn. I̱ yɛn nɛy dee kä Kakuma, yɛn nɛy dee kä Uganda, yɛn nɛy dee kä Ethiopia. Yɛn mɛ tɔ̱tɔ̱ kä UNMISS kä Jubɛ tɔ. Ɛ lɛlun bä raar kä Bentiu, ɛ lɛlun bä raar kä Jubɛ kä Makal and all kind of shit like that. Gaat a tɔ̱ mɛ bar kärɔ mɛ dan bar kärɔ kɛ ko̱r. Therefore ko̱r ɛ bar kärɔ kɛ jɛ ci kɛn dee ben bɛ raar bɛ kɛn a lar bikɛ wä kɔɔr. No, ku bar kɛn rɔ kɛ ko̱r. Mɛn kɛn yɛn a kulɛ ŋa̱c. Thilɛ mi ba ben go̱o̱r kɛ raar. Kɛ wä bar kɛn rɔ kɛ ko̱r. Kɛ wä duŋ ci kɛn bar kɛ ko̱r cikɛ dee wä UNMISS. Kä mi go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛ ben ko̱r ala thuɔ̱k cikɛ thuk raar kɛn diaal. Ɛ ciɛ ca jɛ jɔɔny an IO ni walɛ kɛn dee duɔth ni mɛn kä UNMISS. But kɛ wä ci kɛn a go̱o̱r wä kɛ ko̱r. Ɛ jɛ ni kua̱r la bar kɛ jɛ wä kɛ UNMISS. Now you are calling them that wä bia raar i̱ banɛ bi yieth. I̱ kɛ kumɛ Jinub. I don't think that gonna work, gari. Thil ram bi yɛ liŋ yɛn ɛ diaal a tɔ̱ tɔ go̱r ɣöö bi kumɛ Jinub i̱ bɛ yieth kɛ nɛy la cɔal kɛ Nuääri. Kɛ sabab mi kuec kɛ luɔt ɛ kä yukɛ wä tekɛ mal. A mal mi ci gua̱n ɛ jɔk ku wä ya̱r ɛ jɔk a ca wä yɛn. Ciɛ jɛn dee cɔl gaat kä UNMISS ɔ bia raar ɛ banɛ ben yieth kɛ kumɛ Jinub. I don't think this would work. Cɛ bi lät thil gua̱a̱th wä kɛ thi̱n kɛ gaat rɔ. Ku bar kɛn rɔ kɛ ko̱r. A ko̱r ɛ pɛt ɛ cuɔt ce̱tkɛ nyal pua̱t mak kuëë kɛ ni mi̱ny gat kä tɔ̱ yɛ liɛm nyɔ̱ɔ̱r bulbul nya cuat ɛ nyɔ̱ɔ̱r lul tuac dee jiök. Ja thi̱n kɛn ɛ ni thɔk. Therefore they are not coming out. Cia kɛ cɔl alɔŋ a gua̱a̱th bäär. Diɛw ɛ jɛ bɛ kɛn a loc koc cä liɛŋ kä gar kɛl cɛ wee. Yɛn nɛy lɛ la nɛy a cɔɔl tɔ bakɛ yɛ loc ɛn. Bakɛ yɛ loc yɛn ji̱ IO tɔ. Bi nɛy yɛ loc. Kɛ ɣöö kɔn ka̱n nɛy ŋi̱eec ala decni according to those rɛc. Mi thilɛ dec Riɛk Macar mi cɛ ŋi̱eec ala mi cɛ ŋi̱eec kä dec jɛ wa lalo dec jɛ wa nɛnɛ tekɛ containment ni ja̱a̱nikä. Ma bia bi ŋo̱rɛ nɛ yɛ kä yurɛ meth cɛ rɛ kɛ nyal puɔt ma kuɛ kueth cɛ nɛ ji̱ liɛl piny. Thiec kɛ yɛ ji̱ IO. Thiec kɛ liɛl wun. Dec jɛ tekɛ containment ni ja̱a̱nikä. Ma cä wäk ɔ bɛy ɛ wä luäk ɔ ko̱r. Ma dee yɛn mi go̱o̱rä nɛy dee rɔ̱diɛn bar kä ruɔp ɛ ji̱th kɛp nɛy rɔ̱diɛn bar kä UNMISS tɔ. Kueth cɛ ni mɔ te a pany ca yɛ thiec kɛ yɛ. I don't think anyone could, I mean, could answer that. Ti kɛ kiɛn go̱o̱r bi lar kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ ɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Riɛ jɛn math ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö mat ɛ jɔɔdɛ kä ɣöö a wa yɛn. Wä nɛy ŋuɔ go̱o̱r a. Dee jɛ tekɛ containment ni dee Riɛk Macar mi ja̱thi̱n. Ɛ liɛl nyiman wä yiëëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kä mi ciɛn jɛ ɛnɔ ɛ ca kä integrate ɛ la ɣöö cikɛ South Sudan People Defense Force. Ɛ we are not coming wä nɛ yiëëth kɛ kumɛ kɛ kui̱ nɛy mɛ dɔ̱diɛn ɛ dee la wä tɛrɔ kä ci ɣɔw tekɛ mal according to the UNMISS. Dhɔl gaat cärɛ kɛ nyal Fatma kuɛ kɛnɛ mi gat kɛ tɔm William. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p bi lat ɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Naath jɛ dɔ̱diɛn a correction. Correction ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ka̱m kɔn bä kä yɛn nɛy diaal ti la ruac bä. Go̱o̱r ɣöö bɛ nyɔk ɛ mat yɛ jɛnɛ. A tämɛ lɛ ɣän a liŋ thokdun yɛn nɛy diaal. Kɛn desperate ɛ ci tekɛ yɛmɛ yɛn nɛy diaal tin ci desperate kɛ jɛ riɛk ɛ tekɛ Junub Sudan. Especially kä kɔn nɛy ti la cual kɛ Nuɛɛri lat yɛn nɛ ruëën ɛmɛ. Ciɛ lat ja̱a̱ŋ kä ciɛ lat tɛɛt kä ciɛ lat bär kä ciɛ lat jäpɛ kä ciɛ lat ji̱ kä jopɛ. Kä ciɛ lat cayni kä ciɛ lat dhuakni kä ciɛ lat kumäni kä ciɛ lat mabaniani. Lat nɛy la cual kɛ Nuɛɛri. Lar yɛn nɛnɛ ɛn kuɔt. Nɛy tin gɔw diaal, nɛy tin gɔw diaal cikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Ci Cuɔl Dɛɛŋ li̱w, ci Nyuɔ̱ɔ̱n Ba̱ny li̱w. Ayo, ci Gatdet Yak kɛ cɛ li̱w bä. Ci wun mi la cual kɛ ŋuɛ̈t cu yɛn kɛ duac piny, cu yɛn kɛ duac piny, cu yɛn kaŋ Cuɔl kɛ la̱a̱ŋni cikɛ li̱w. Okay. Ta̱a̱mdan kɔn nɛy ti̱ti̱ ja̱a̱nikä. Mi ji̱n ci nɛy ti gɔw cikɛ li̱w. Nɛy ti gɔw tɔ̱tɔ̱ te ci li̱w dɔ. Cikɛ li̱w ci ta̱a̱mdiɛn thɔk thɔk, ta̱a̱mdiɛn ɛ jɛn ta̱a̱mdiɛn ɛ ca lat ɛ kɛn. Ta̱a̱m ɛmɛ dee kɔn ben ɛ leth, dee ben ɛ leth i̱ ji̱n i̱ ciɛ ta̱a̱mdu. Kuk i̱ jɛ gat i̱ ti ci ta̱a̱mdiɛn thɔk. Ɛ cäŋ ŋot kɛ tëëk ɛ bä kɛ gat in a päny. Cikɛ dee lɛ ŋot tëëk ala nɛy ti gɔw di dee na luäk kɛ cikɛ ruak. But kɛl in bia kulɛ ŋa̱c ɛnɛ. Ɛ yiɛ raan tëëkɛ ta̱a̱mdɛ. Ɛ ta̱a̱m ɛ ŋuɔth ɛn ɛ liɛl na thi̱n ɛ go ɛ yiäk. Ɛ ta̱a̱m ɛ ti̱i̱ kɛ ti gɔw lɛ näk ɛ thi̱n ɛ ta̱a̱mdu. Ɛ yiɛ raan tëëkɛ ta̱a̱m. Ta̱a̱mdun yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ kulɛ ruac tɔ i̱ ci nɛy dɔ̱ŋ gɔw wä cikɛ li̱w. Ji̱n mi ci rɛw jiäk ɛ ɣöö ji̱ ram mi jiääk bi ji̱n ram mi jiääk kɛ ta̱a̱mdu mɛmɛ ti thi̱nɛ. Deri ta̱a̱mdu deri ɛ wä lar ɛ wä nɛnɛ i̱ nɛy dɔ̱ŋ gɔw wä cikɛ li̱w. Kä nɛy ti gɔw cikɛ li̱w cikɛ ta̱a̱mdiɛn ëëdan ëë kɛ ŋuɛ̈tni ëë kɛ mëë kɛ dëcni ci kɛn a la̱t. But this is your time, you idiot. This is your time. Ɛ ta̱a̱m ɛmɛ bi gɔaa kɛ jɛ kä bi jiääk kɛ jɛ ɛ ta̱a̱mdu. Kɛ wä mi ci liɛl ni muɔɔr ŋuak bi rialikä gɔaa kɛ ta̱a̱mdu nɛmɛ. And then bi li̱w bä. Biɛ bɛ jɔɔc ta̱a̱mdu ken yɛ la̱t. Ba ji̱ lɔ bɛl anɛy dee bä lɔ duɔth thɔni wä ŋakɛ ŋuc ala dɔn. Kä mëë la ruac ni yɛn a ŋuɔm ŋuɔm ɛn a thil mɔ lɛ wä wä cɛ ta̱a̱mdɛ wɛth baaŋ. Yes, ci ta̱a̱mdu ci jɛ wɛth baaŋ. Ci na bi näk kɛ ruac kä social media i̱ nɛy ti gɔw wä cikɛ li̱w, i̱ nɛy ti gɔw wä cikɛ li̱w, i̱ nɛy ti gɔw wä cikɛ li̱w. Ayo, okay, nɛy ti gɔw nɛmɛ ciɛ ta̱a̱mdiɛn kɛ nɛy ti gɔw rɔrɔ. Te ci li̱w tɔ nɛmɛ ta̱a̱mdɛ kɔn nɛy ti jiäk ti ti. Ɛ ta̱a̱mdɛ mi kɛn a gɔŋ. Kɔn nɛy ti jiäk, kɔn nɛy ti jiäk ti ɛ ta̱a̱mdan. Ɛ mi canɛ duɔth tëëk ɛ kɔn nɛy ti jiäk ti ti ɛ ci nɛy ti gɔw cikɛ li̱w. Yes, this is our time. Okay. Nyɔt kɔn nɛ lom kɔn mɛn ruet kɔn mɛn näk mɛn a mac ciek ji̱ lɛɛl ŋu näk jaŋ jaŋ näk nuɔɔr nuɔɔr näk ŋu ŋu and all kind of shit like that. Ɛ ta̱a̱mdan. Because when our time is up, we get to go. Bi ta̱a̱m lɔ ben kä nɛy tɔ̱tɔ̱. Nɛy tɔ̱tɔ̱ bikɛ lɔ wapɛ la late, bikɛ lɔ teti, bakɛ lɔ dap a thil cul, bakɛ lɔ dap a thil mur. A yɛn kualɛ kui̱c ɔ, but nɛy tɔ̱tɔ̱ dee wä dap, I don't know, whatever. Ɛn mëë mɛ ɛ ta̱a̱mdiɛn. Bɛ lɔ ta̱a̱mdiɛn. So why you claiming i̱ ci nɛy tin gɔw cikɛ li̱w? Nɛy tin gɔw cikɛ li̱w. Cikɛ li̱w kɛ gɔɔydiɛn kɛnɛ jiɛɛkdiɛn kɛ ɣöö ci ta̱a̱mdiɛn cɛ thuɔ̱k. Ɛ mi kɛ kɔn nɛy ti jiäk, kɔn nɛy ti ti nɛmɛ ɛ ta̱a̱mdan kɔn nɛy ti jiäk ti. Banɛ liɛl rir, banɛ jɛ rir, banɛ jɛ rir, banɛ jɛ rir, ɛ ta̱a̱mdan. Okay? Naŋ kɔn ɛ cam, naŋ kɔn ɛ cuec, ɛ ta̱a̱mdan. Nä kɔn jaŋ, nä kɔn nuɔɔr, nä kɔn tɛt, nä kɔn cay, nä kɔn jäpɛ, nä kɔn bar, nä kɔn dhuak, nä kɔn kumɛ, nä kɔn ŋu, ɛ ta̱a̱mdan. This is our time. Ciɛ ta̱a̱m nyuɔn ba̱ny. Ciɛ ta̱a̱m cuɔl dɛ̈ɛ̈ŋ. Ciɛ ta̱a̱m gat dee riakä. Ciɛ ta̱a̱m kaŋ cuɔl kulaŋ kiɛ duɔl col. Ciɛ ta̱a̱m kuany lat jɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ta̱a̱m ga̱a̱c tut. Ciɛ ta̱a̱m bo̱o̱th dhieu. Ɛ ta̱a̱m bo̱o̱th Bol Gua̱ndɔɔŋ. Ɛ ta̱a̱m Salva Kiir Mayardit. Ɛ ta̱a̱m yɛ wut kɛ mi la cual kɛ Lam Bo̱o̱th Dhɛ̈ɛ̈ŋ. Ɛ ta̱a̱m wut kɛ mi la cual kɛ Lo̱l Gatkuɔth. Ɛ ta̱a̱m wut kɛ mi la cual kɛ Bul Mel. Ɛ ta̱a̱m wut kɛ mi la cual kɛ Gatweth Gatkuɔth. Ɛ ta̱a̱m wut kɛ mi la cual kɛ Gatweth Ma̱a̱ Ŋuth. Ɛ ta̱a̱m da̱k duɔ̱ɔ̱p ɛ ciök gat Nyalɛw. Duɔ̱ɔ̱p ɛ ciök, duɔ̱ɔ̱p ɛ ciök ɛ bɛ wän jak bɛ ŋuɔl wi̱i̱ duruɛ yɛ. Ci yäŋ malɛ, ci yäŋ malɛ mɛ gɔaa gan yɛr yɛr ɛ nyal puɔ̱t mɛ kuɛk ni mi gat tɔŋ iliɛm. This is our time. Ɛ ta̱a̱m da̱k kɔn nɛy tin jiäk ti̱ti̱. Bok nɛy na kɛ chemical. Bär nɛy na kɛ 12.7. Jak nɛy lɛn kä ba bɛ jiɛɛk. Bɛ gɔaa, bɛ jiɛɛk, bɛ gɔaa. This is our time. Kɛ ɣöö when our time is up, is up. Okay? Ɛ jɛn correction ɛ tɔn ɛ go̱o̱r ɣöö kamɛ yɛ yɛn nɛy diaal ɛ la ruac jiök. I̱ yɛn ni ɣɔw wä cɛ jiɛɛk, ɣɔw cɛ wä lɛ jiɛɛk, ri mɛ ni na tek ɛmɔ, kä mɛ ti tek ɛmɔ. Mɛ ti tek ɛmɔ. Kä naŋ na rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, jɛn ci nɛn nɔ tith ɛ cuɔt kä gat kä Middle East. Ci America rɔɔdɛ nyɔk liɔm dhin ɛ kä Iran, Iran nyɔk ɔ mi yɔr ɛ mac. Cɛ Israel ɛ thin näk ɛ ŋa̱t ɛ tëëdi. Ɛ ta̱a̱mdiɛn kɛ nɛy rɔ, ɛ ta̱a̱m nath. Ɛ yɛ raan tëë ta̱a̱mdɛ, ta̱a̱mɛ kɛ ta̱a̱mdɛ. Junub Sudan ta̱a̱mɛ mɛ ɛ ta̱a̱mdiɛn kɛ nɛy rɔ nak rɔ tɔ. Kä nɛy rɔ ŋuɔt gɔy rɔ tɔ. Mäni mɛ ji̱n mɛ ruac ɛ bä. I̱ ta̱a̱mda i̱ nɛy rɔ gɔw ji̱ kɛ thuk. No, this is your time. This is your time. This is my time when Cuba Rɔt. I will say anything I want when I'm alive. I will say one and anything that I know is correct. Latdä jɛ la kac, latdä jɛ la thuɔk, latdä jɛ la ŋu. This is my time. It's your time. It's everyone alive time. Not gat ti tɔn tin ci wä time. Ciɛ time gua̱ndɔɔŋni kɔ, kä ciɛ time gua̱ndɔɔŋni kɔ. Okay? Kä ciɛ time ram ɛ ci li̱wä. Ɛ time ti ji̱n mɛ ŋot tɛɛk ɛmɛ. Your failure to do something on your time is all up to you. Do whatever you can in your time. Lät rɔ kä paper. Pur rɔɔdu kak. Kɔk, lät business. Duec na mac. Jɔny i̱ dec. Inɔ lät inɛ mɛ guici dee gɔaa kɛ tëkdu mɔ. When you are alive, it's your time. Cɛ jɛn ɛmɔ. Therefore, this is a time nɛnɛ tin te tɛɛkɛ kä Jinub Sudan. Nɛ ram ŋot tɛɛkɛ kä Jinub Sudan right now, ɛ time dɛ. Bɛ ram ci jiɛn pan kɛ nɛ pan kɛ jɛ a wä kä 1940 in all the way down there. Ci time diɛn cɛ dan. Cikɛ mi gɔaa lat kiɛ kän kɛn mi gɔaa lat. Ɛ time diɛn cɛ wä. This is my time. That is your time. And that is everyone is still alive time. Kɛ kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Bia yɛ thiec ɛ Nuääri. Kä thiec ɛmɛ cä kɔn thiec pan. Tä gua̱a̱ri jɛ raar pan lakin ɛ walɛ bɛ lat kɛ lɛpdä. Go̱o̱r ɣöö bi raan ɛn ɛ thɛɛr kɛ good way. Ɛn guicɛ jɛ jɛ ɣöö this is the correct. And this is not correct. This is the truth or it's not truth. Loc jɛ kɛ way ɛn guicɛ jɛ jɛ puc ɣöö nɛnɛ. Deri na luäk kiɛ ci na dee luäk. Ciɛ jɛn ɛmɔ loc jɛ ɣɔaa. Ɣän kɔn ɛ wut mi la cual kɛ Riɛk Macar. Aŋa la worst person nhiamdun ɔ tämɛ. Aŋa la worst person nhiamdun ɔ. Ɛ jɛn ɣän bäth bol ruac kä social media. Latdä challenge ni Riɛk, I mean, kua̱ Riɛk Macar kua̱c jɛ challenge, kua̱c jɛ criticize. Kɛ failure ɛn cɛ lat rɛy society duŋ Nuäärä kɛ 35 years. Latdä jɛ jɔɔr. Kɛ ɣöö ŋot dɛ pɛr ram cänɛ näk. Nakä na mëë te, nakä na mëë te nɛy kɛɛl. Kɛ 1991. Kɛn a tha̱a̱ŋ 92 ɛ bä kulɛ yiɛn. Ciɛ jɛn ɛmɔ a jɛn ɛ cä tɔ̱tɔt cä kɛ lɛl. Cä tɔ̱tɔt muɔc piny kä cä tɔ̱tɔt lath kä pec jɛn ɛnɔ. And then kɛ 1992 kɛ pay rɛw cäŋ a 16 of 1992. Cua mac dee ba̱ny kä kɛt bɛ rɛy kalɛ cua jiɛn. Ka raan nyɔk kɛ näk. Ka raan nyɔk kɛ yieen. Kä ka raan nyɔk kɛ lɛl adi. Ɛmɛn ɛmɛ ti ruac thokdanɛ. I am here right now ca liŋ Riɛk Macar ɛ ta̱a̱ kɔɔrɛ ɛ jɛ naan ni kɔɔrɛ. Kɛ failure ɛmɛn te la̱t kä society duŋ Nuɔrä. Thilɛ faction mi cä kɔn form ɛ bä pel. Ka̱n military ka̱n kulat. A bä pel bä pak ca rɔɔdɛ jek dɛy kɛnɛ mec ti bä ka̱m ciɛ maari ti luakä kɛ ko̱r. Ci ɣän ka̱n ko̱ri ti useless war ka̱n kɛ mät kɛ ret rɛy tɛkäda. I never do that. Can ti nyuur ɛ baaŋ ala wä ɣän kuäär mi ci na luäk, no. Ciɛ mëë ta̱a̱ dee jɛ mëëdan. Kä dhal dhal. Te nɛy kɛ dɔw. Kä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ de Mabiör. Te nɛy kɛ mac. Kä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ de Mabiör. Te nɛy kɛ but. Kä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ de Mabiör. Te nɛy kɛ kakɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ de Mabiör. Te nɛy kɛ kuän. Te nɛy kɛ wäl. Kä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ de Mabiör. Everything is ready during the liberation movement. Kɛn yɛ guici thilɛ mi tɔ jɔɔr. Thilɛ mi tɔ jɔɔr kɛ rua ɛ wä kɛn ɛ wumɛr juɔc raar. Thilɛ mi tɔ jɔɔr luaŋ nɛy ko̱r. That's the man right there. But Riɛk Macar jɛn ɛ. A jɛn ta̱a̱ yɛ te jɛn ni kɛ 1991 mɛmɛ cɛ wäkɛ pec jɛn ɛ. La Nuɔ̱ɔ̱ri a tuk ɛ ko̱ri ti cä bi cuɔp. Cä kɛ bi no̱ŋ dɛy, cä kɛ bi no̱ŋ mac, cä kɛ bi no̱ŋ ŋu, cä kɛ bi no̱ŋ everything. Kɛ 35 years. Mɛmɛ cɛ thiec jɛ lot dee walɛ. Kuoth ciɛn dee ɣöö lɛ ɣän yan ɛ ruac yɛn ɛ la thok ɛ la ɣöö cärɛ mi tëë mi di̱i̱t mi ca pa̱a̱l mi kuec kɛ luɔtdɛ. Mi dee mɛn ca pa̱a̱l ɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydɛ ɣän bi rɔɔŋdi cä jiɛn kɔn Riɛk Macar. I̱ cä Riɛk Macar cä lo̱k. Yes, I am a man. Ta̱a̱ kɛ my own decision. Kä ta̱a̱ kɛ decision mëëdan mëë guɔ̱ɔ̱rä jɛ. Ko thinking that ko raan la jaak ɣɔni. Biɛ ɣɔn ɣöö a jɛn gua̱a̱r ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö mëë cɛ ben rɛyda kɛ kɔn yaŋ min mëëdan ŋun ɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ ɛ ɣän Nuäär. Kä ruac jɛn ɛmɛ ca kɔn cieŋ ɛn ɛ ja̱a̱ŋ ɛ riak kɛ kɔn ɛn ɛ ja̱a̱ŋ mëë thiayɛ kä lɔcda mɔ kɛ Nuäär ɛ thiöm mëëdan mëë kän ɛ ni ŋa̱c i̱ Nuäär i̱ kukɛ bi lany pul rɔ̱diɛn kɛ jɛn mi cin ɛ jäl kɛ Riɛk Macar. Mɛ kun ɛ yɛ lɛ ben detect kɛ 5 years ago kɛ 2020. I̱ wut ɛmɛ wulɛ thun kä Nuäär for nothing. Cieŋ jɛn ɛmɔ. So kuac jɛ ti thaay ɛlɔ̱ŋ mëëdan. I did not do anything wrong. Ɣän puɔ̱nydä ruac jɛn tämɛ la ɣöö latdä nyier Riɛk Macar kɛnɛ dueer kɔn kɔn Nuäär tin ca kɔn bi lany pul kɛ jɛ. Tin ca kɔn duath thi̱n a Riɛk Macar kɛ ɣöö buath kɛ ni kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö raan la jaak guuri. Bi ŋa̱c ɣöö dɔ̱ŋ bɛ yi wä nöŋ nɛmɛ bɛ yi nöŋ nɛmɛ kɛ bi lany pul nɛ dhɛ canɛ yulɛl. Riɛk Macar tëëkɛ PhD kä wa ti puɔ̱nydɛ kɛ Kuoth. An tämɛ ji̱ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ bɛ thia̱k kä thia̱k. Kä cɛ lar i̱ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ i̱ tëë nɛnɛ tëë nɛnɛ cu kɔn cu thaay kɛ jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ kɔrɛ mëë ta̱a̱ kɔrɛ ni kɛ 91. Mɛmɛ cä dee päl. Cä wä dɔɔr cä wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn mɛmɛ cä ben com ni kä United States. Ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ kɔrɛ. All the way down to 2020. 30 years later. Cä regret kä Riɛk Macar. Gari ɛ ɣän la worst person ɔnɔn kiɛ Riɛk Macar la worst person. Ɛ ɣän la worst person ɔ kiɛ Riɛk Macar la worst person. Answer this question very carefully. Liŋ ruacdä kä biɛ loc kɛ wec ɛnan ɛ guic ji̱ jɛ kɛ jiɛ puc ɣöö this is correct and this is not correct. Kɛ ɣöö mɛ nɛɛnɛ kä yɛ yɛn Nuääri mɛn thaay kɛ yɛ. I̱ yɛn ni kɔn bɛ rɔɔni yɛn ɛ wä ja̱a̱ni. Cɔl yɛn kumɛ Jinub Sudan mi te nɛy diaal thi̱n i̱ yɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kumɛ mi ŋuɔ̱t Nuääri tekɛ kɛ 85% contribution right now. Rɛydɛ. But kɛ kɛn yɛn few guy ti̱ti̱ te ca bi lany pul ɛ Riɛk Macar. Kɛ Riɛk Macar ca jɛ wee latdɛ kä kumɛ Jinub. Mi cɛ wee rɛy duɔlɛ i̱ kɔn Nuääri. La cɛ wee latdɛ kɔn part of the NIO as a government. But wanɛ mɛ bɛ yɛ bin jiök i̱ yɔɔk kä kɛɛt bɛɛk bɛ yɛ bin jiök kä Maiwut kɛnɛ Pagak. A kɔn Nuääri ɛn kɔmdan may yɛ ɛn ja̱ŋ manɛ nyuɔ̱th mi nyɛr pär ma kuëë ɛn ŋuk ɛŋɔ ka̱a̱c nɔ ciɛl a ithɛr ɛnɔ. Banɛ cu wä nhial, banɛ cu wä nhial, banɛ cu wä nhial. A ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ Riɛk Macar garä kuɛ pay kɛ Nuääri la thuɔ̱k in wi̱c cɛ pay kɛ Nuääri. Pay kɛ his own damn self. But cɛn bi wä further guɔn ɣöö ɣän bi rɔɔn bɛ ruac kä social media. Mɛ ku Riɛk Macar criticize dɛ. Kɛ failure from 2020. Ɛ cɛ detect ɣöö ciɛ ram mi gɔaa. Ciɛ leader mi thuɔ̱k. Cɛ nɛy gul blindfold. Ɛ manipulated. Puɔ̱nydɛ. Ɛ ignoring. Ɛ lazy. He doesn't have a brain. Kä ɣöö ciɛ manä te li̱w ti. Dee kɛ nöŋ mac, dee kɛ nöŋ kuän, dee kɛ nöŋ war, dee kuäär kulɛ luɔ̱ŋ. He never do such thing for 35 years. Canɛ kulɛ bɛ realize. Ɛmɛ te cäŋɛ ni kɔm, cäŋɛ ni ba̱a̱y, cäŋɛ ni ba̱a̱y, tuɔɔkɔ ni riɛk, tuɔɔkɔ ni riɛk. Inɔ. He never real, cɛ kɔn clear kɛ mɛn. Da̱a̱n a lat tekɛ diw. Mi ca wee bɛl kɛ jɛ ca luɔ̱ŋ kɛ bil. Thil ram bɛl kɛ kɔn. Aŋa la bɛl dɔ gar Nuɔri. Again the worst part, again the worst one, kiɛ Riek Machar la worst one. Ha? Go̱o̱r wä bia raan answer yɔ. Bia gɔ̱a̱r raar gua̱a̱th ɛmɔ kä mi la cɔal kɛ the comment line section. Jɛn gua̱a̱th ɛn bia gɔ̱a̱r thi̱n. Ti kɛ kiɛn go̱o̱r bi la rɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ jɛn math kɛ jɛn go̱o̱r wä lath ɛ nhiamdun. Ɛ ɣän la trouble maker ɛlɔ̱ŋ ɔ. Kiɛ Riek Machar la trouble maker ɛlɔ̱ŋ ɔ. Kɛ ɣöö diɛɛk ɔ yɛ. Ram wi̱i̱ ɛ luɔc jɛ kui̱c ɛ luɔt dee yɔ. And then bi rɔɔdu jac ji̱n kä rɔaadu. What did ci Brown Bol did really? Bi tha̱a̱c ɣöö ta̱a̱ kɛ credit Riek Machar support rɛy tɛɛkädä. Ha? Kɛ bi lany pul lɛ dhɛ cɛ ka̱mä. Kɔn a ciɛ maari. Kɔn a thok duëël a kɔn nɛy la cual kɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Thok duëël a kɔn nɛy la cual kɛ ciɛ la̱ŋ. Thok duëël a kɔn nɛy la cual kɛ Gaa-jiök. Thok duëël a kɔn nɛy la cual kɛ ji̱ kac. Ti ci cuɔ̱ŋ kɔn Riek Machar mɛ thuk ɛmɔ kɛ ŋa̱a̱r ɛ tɔ̱. Ɛn walɛ thuk kɛ kɛ te Riek Machar kɛ ji̱ ɣaac ɣöö kɛn diaal. Kɛ problem nikɛ. Kɛ problem nikɛ. Mɛ thuk kɛ gaat ɔ a ba na displace kä kuany luaak thua̱a̱n kulɛ mɛn nyin kɛ. Kɛ ɣöö cä mi jiääk cä jɛ ŋa̱l anɛɛnɛ mi bi organization ɛ däk. Kɛ ɣöö thilɛ organization Riek Machar mi ci malfunction from 1991. Mɛmɛ cɛ wä kä thiec inɛ. Thilɛ faction kä wuɔɔr lɔɔt faction ni kɛ diaal battle ni kɛ tëë cɛ create. Tëë thuk kɛ Nuääri. Thilɛ mi cɛ win. La ciɛ nyɛ faction to faction, faction to faction, faction to faction, all the way to IO. Okay? Kä kɛn te diaal tɔ̱tɔ̱ te cɛ create tɔ thuk ni Nuääri rɛydiɛn. Nuääri te cɛ nɔŋ mac. Nuääri te cɛ nɔŋ dɔw. Nuääri te cɛ nɔŋ war. Nuääri te cɛ nɔŋ kakɛ. Nuääri te cɛ nɔŋ nothing. Kɔk raan ni yaandɛ. Kɔk raan ni bɛl kɛ bɛ rɛw nɔŋ dey. Kɔk raan ni det kɛ bɛ rɛw nɔŋ dey. Jäl ni jɛn kɔn Riek Machar. Inɔ. Ɛ tëëkɛ mi jäl kɛ Riek Machar. In wi̱c thilɛ mi jäl kɛ Riek Machar. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, then disaster. Thilɛ kɔn Riek Machar mi ci Nuäär mɛr surviving. No survivor. Bi buɔth liɛl luŋɔth. Bi juey liɛl luŋɔth thilɛ mi tuet, tuet, tuet kɛ ji̱. Ciɛ ba ji̱ ben näk a gua̱n tɛɛr yɛ cɛ cause, cɛ problem cause kɛ jɛ. Three thing could happen kä ji̱ ram bɛ tɔ kɔn Riek Machar ɔ. Bi lac kɛ ko̱r, bi lac kɛ buɔth. Ha? Bi lac kɛ ko̱r, bi lac kɛ buɔth. Bi lac kɛ juey. Ci wuni te buɔ̱m buɔ̱m cikɛ li̱w kɔn Riek Machar kɛ nɔpsiat. Thilɛ wuni te buɔ̱m buɔ̱m te ci li̱w kɔɔrä. Cɛ faction kä te cä form. But a rɔɔdɔ cä depend kulɛ thiecni ɣän. Aŋa la worse ɔ? Kä ɣä kɔn ɛ Riek Machar. Ɛ Riek Machar la worse guy ɔ kiɛ ɣä la worse guy ɔ? Kɛ ɣöö ban, let us be frank, like, to each other ya jama. Okay? Ɛ jɛ Riek Machar ɛmɛ lar ɛ kumɛ Junub ɛ la tëë thi̱n ɛ ba kɛ 8 years. From 90, I mean, from 2005 to 2013. Ɛ jɛn ɛ lac ɛ ben ɛ lar ɛ kumɛ jäŋä. Kä tɛɛ kɔr jäŋä. Ɛ jɛn ɛ ciɛ bi lar bɔ kɛ 2013 mëë ci kuäär ku dom. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ciɛ bi loc kɔɔr wut kɛ jäŋä kɛ 2016. Ɛ jɛn ɛ lɛl ɛ lɛ bi nhɔk kɛ 2016. Ɛ kumɛ jäŋä ayö banɛ yiëë ca ɣɔɔ dɔrɔ dämɛ pany bi kɔn yiëë kɛ kumɛ jäŋkä. Cä ca lar ɛ kumɛ Junub kä Khartoum. Mëë bi ɛ kulɛ moc kɛ yieen ɛ lualɛ pɛn a ral ɛ ni kɛn ɛ nyɛl puɔt ma kuɛ mɛ ba wä yɛn kä Khartoum. I mean, mɛ ba wä yɛn kä South Africa. Ɛ jɛn la ca lar ɔ kumɛ jäŋä. Ɛ jɛn kuɛ tɔt ɔ nath ɔ. Ca kɔmdan ka̱n a ja̱a̱ŋ. I̱ kumɛ ja̱a̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱r kä paal. Ciɛ mëë bɛ bi ruac kä Omaha Nebraska kɛ 2015. Mɛ bɛ kulɛ wä rɛy ɛ. Mɛ ba na kulɛ wä juɔc ɔ. Ŋäc yɛn guɔ tɛ̈ a pa̱ny a kɔmdan wuni ya ma yɛ wun ya lɛ Salva. Ɣöö ɛmɛ nyi Salva kulɛ pal ɛn ɛmɛ ya̱ŋä yɛ. Ɣöö yɛ rɔɔdɛ tɛr pul, yɛ rɔɔdɛ tɛr pul, yɛ rɔɔdɛ tɛr pul, yɛ rɔɔdɛ tɛr pul. Ɛ yɛn yi wi̱i̱ yɛ ɣän ɛ jiɛc rɛy yɛ wuɔth thi̱n. Ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Cu kɔn wee banɛ ciök ɛ yuɔr kɔɔr. Banɛ ciök ɛ wi̱i̱ nyɔk ɛ marɛc. Ca ben man ni ciök ɛ rɛc. A ɣöö latdɛ ŋɔak ti bä loc puɔ̱nydɛ ca bi man ni ciök ɛ rɛc. Mëë ya wä nööŋä South Africa. Ca pulɛ ku tɛt, ca pulɛ ku tɛt. Ɣɔa ku mɛt kä Khartoum. Ca pulɛ ku tɛt, ca pulɛ ku tɛt. Ɛ jɛn ɛ ya ku tɛt ɔ. Cuɛ cu riŋ. Ɛ jɛn ɛ mac kɛ kuäärɛ kɔaŋ col ralɛ. Cuɛ cu riŋ wieth a ɣɔt, wieth a ɣɔt ŋa̱t i̱ wieth a ɣɔt dec, wieth a ɣɔt security. Cua yu pɛl yɛ kɛn 4 years ɛ ti. La duɔth ɛ dee wä jäl yɛn ɛ guɛt guɛt ɛn a. Ɛ lo̱c cɛ pa̱r wee yɛn te diaal ɛ kɔn ɛ yɛ lat. Kuäär ɛn ɛ wä guɔ̱ɔ̱r yɛn ja̱ŋ ni. Ɛŋu la Riɛk Macar ja̱ŋ ɛ guur ɛ kä bɛ na bɛ jiök ɛnɛnɛ. Ɛ kɔm lan ma yɛ wur jäŋä. Ma wa lat kɛ duɔl bɛ wä kɔr jäŋä. Ɛ kɔm bi duɔr ɛ nyɔk ɛ tuɔɔk. Ɛ kɔm nan ku ma yɛ wur jäŋä. Ba duɔl lat. Bɛ yɛ dhɔŋ raar yɛ nuääri. Bɛ wä rɛc. Bɛ wut jäŋä wä nyɔk ɛ guur. Wut jäŋä yɛ guɔ̱ɔ̱r kädi. Yɛ guɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. A jɛn ŋuandiɛn ɛmɛ ca ciök kɛ ku nyɔk ɛ mat kɔr rap kɛ pul. Ya ku liɛŋɔ rɔ yɛ ciök kɛ rɔ thɔ ya vɛn. Ya ciök ya naŋ ŋɔŋ a ku wä rɛc. Ci duɔm dɛ naŋ ŋɔŋ kɛ run ɛ jɛn diɔk wi̱cdɛ dhiec. Ɛ yɛ. Ko ca pɛl, ca pɛl. Ko Riɛk Macar mi thil ɣöö something wrong with him. Wut mi beny security dɔdɔɔr. I̱ kɛ ɣöö cɛ liŋ i̱ kɔaŋ cuɔɔr a lɛɛc i̱ wa i̱ mac a kuäär. Cakɛ gat gua̱a̱r ikä. Cakɛ my cousin ikä. I̱ mac a kuäär. Ca cäk ikä nya kuäär kɛnɛ dhiliŋ kɛ mɛ yɔl i̱ yey daak. Kɛ jal tɔmɛ. Kɛ kuɔk daak. Kɛ ɣöö ca kɔaŋ nɛn ci kɔaŋ tekɛ relationship mi gua̱a̱ kɛ kumɛ Jinuɔɔk kä ɣöö bi mal ba mal. Lo̱k kɛnɛ nɔmɔ. Mëë ca yio̱w ti 5 million ca kɛ cu rialikä kä ɣöö ba contentment ni a ɣöö ji̱kiɛn ba kɛ wä moc kɛ yio̱w, ba kɛ wä moc kɛ yio̱w, ba kɛ wä moc kɛ kuän kɛnɛ ka̱k and all kind of that. Lo̱k nya kuäär ɛ ba yio̱w ka̱m dëcni. Cuɛ jiöŋ Riɛk Macar, Riɛk Macar ɛ bi ŋal ben ɛn duɔɔr ɛŋu. Ɣöö ɛn dhol mɛ wanɛ mɛ jiɛ ka̱ny mɛ wanɛ mɛ jɛ wer ci wer ay. Ɛŋa nɔ ɛn kuany cuɔl ɛ yi kuany yi bi ben kɛ duɔɔp dëcni. Cuɛ ŋu lɛl ɣöö ɛn 5 million kɔn in ca ŋun ɣöö i̱ dee lär ŋɔaani dee ma jɛ wi̱cni ɣöö ɛn 5 million ba kɛ dee piny ba ri di noŋ dëcni ba ri di noŋ ɣöö nya kuäär nya ɣän ɛ ben. A wurɛ ma ya̱a̱ŋ a yɛ bɛ mɛ ciɛ mɛ dee ɣöö nya kuäär nya ma i̱ ben rɛn Khartoum ban bɛ yɔr. A gar wec duel dhɔŋ kä buɔth cua dhɔŋ kä kuëë cua dhɔŋ thɔŋ. Kɛ ɣöö naŋ kɔaŋ col kuäär, kɔaŋ col mi lan ɣöö ɛ den ni tin te kä contentment nyin a ɣöö kuäär jɛn ɛ deputy chief of staff. Kä a ɣöö latdɛ ni ɣöö ɛ den ni kɔn tin te kä contentment ni kɔn tin te ni kä, tin te ni kä, kä Bentiu kä Jɛ kä rɛy ni kä. A kuän kua deth kɛ kɛn yio̱w ti. A ji̱ gua̱r yɛ mɔ ca̱r yio̱w ri wul kam di la duŋ kɛ nhok. Kua wi̱ny wä kɔaŋ cuɔr a lɛ i̱ kuɛn a kuäär. A gat ma ca̱r ca yol la lär a gaat nyiman. Dhiliŋ kɛn nɛmɛ la cual kɛ yiec dak kä security ni kiɛn. Nɛmɛ MI, nɛmɛ national security. A jɛn wuɔc kɔaŋ cuɔr a lɛ. Kɔaŋ rɛ pät kä dee kä wuɔc kɛ jɛ kä puɔth kä cɛn a lo̱c cɛ wi̱n a liaŋ thɛn. Kä go̱o̱r kuäärä. Ciɛ jɛn ŋuandiɛn amɛ, ciɛ jɛn ŋuan kuäärä kä wä bɛ ja̱ŋ, kä wä bɛ ja̱ŋ guɔ̱ɔ̱r. Kä jɛn la ja̱ lar ɔ. La jɛn wä la ri̱ŋ ɔ kɔn ɔ. Yan ɛ ja̱ŋ dee guɔ̱ɔ̱r, mɛ jiɛ ɛmɛ banɛ wul go̱o̱r ni mi dɔ̱diɛn gɔlä. Mi dɔ̱diɛn ja̱nikä. Mɛn dɔ̱diɛn ja̱nikä. Tɔ̱tɔ̱ cakɛ lat yɛn ciep rɔ̱. Kɛ kɛn kulɛ ŋɔaŋ kɛ ɣɔ̱ tɔ̱ kɔɔr kä ɣa̱r gat ɛmɛ gat thäm bɛ lät kɛn a gat. Gat wut ɛ di̱t ɛmɛ. Mɛn cɛ lɛ woc ni gat deet yak kä. Cɛ lɛ woc ni kɔaŋ cuɔr a lɛy ɛ. Woc ɛ ni ta̱ŋ gi̱ny ɛ. Woc ɛ gat weth gat kuɔth kɛ cuɔl gäkä ɛ. Rɛy kuɔr mi ci liɛl peny. Ay, ay, ay. Ay ɣän ɛnɔ. Kä ka̱n ka̱c raar ɛnɛ mɛ woc ɛ gat i̱. Ku lɔcdä ben yiääk. Kɛ duŋ cuɔl, kɛ duŋ kɔaŋ cuɔl ralɛ. Kɛnɛ waŋ ca̱ny can. Kɛ jɔth thäp yata. Kä gat ko̱r kar yuam. Kɛ cän. Jɛ rɔli. Kä ŋäc jɛ ŋun a ko̱r. A jɛn ɛ kuay ben guic yɛ ga wut ɛmɛ. Something wrong with him. Ɛmɛn ci kɔn gul path kɛ jɛ kɛ more than 35 years gul a Riɛk Macar. Oh, Riɛk Macar gat gul a temi thuk kɛ kɔn kɛ jɛ. Yes. Yes. He has something to punish us with. A jɛn Kuoth luäk kɔn an tämɛ. A wä cu lia̱a̱ can a jɛ wä nööŋ ni kɛ ruaadɛ kɛ liɛŋdɛ kɛ 5 million. Liɛŋdɛ kɛ 5 million i̱ yaŋun kä ji̱ kaŋ col a lar ɣöö yio̱w bakɛ däk kä content mɛn i̱ dee ni a ɣöö diaal. Yɛn ɣöö ɛn kaŋ col banɛ ɣöö yio̱w a lɔ yɛ ca cu päl ɣöö ci kɔŋ a lar i̱ ba yio̱w lät kä content mɛn i̱ ɛn kaŋ col ta̱a̱ ban yio̱w bakɛ naŋ rɛɛ pa̱ny kɔŋ go̱o̱r a thia̱a̱c ɣöö ŋa̱l ben kɔŋ guiy ni yak ɣɔɔ guiy. Yuth li̱ŋ ɛn guiy kä ya guiy ɛn yiey a raan bi thia̱a̱c ni ba naŋ ɛn yɛn bi thia̱a̱c ŋa̱l ben. Kɛn ɛ guic ɛ jɛn wuɔ̱ɔ̱r Riɛk Macar. Täämɛ tëë nɛn ya luɔ̱ŋ ni jɔɔrɛ gɔloŋ. Ɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ Salva i̱ yɛ rɔɔdɛ tɛr ful, yɛ rɔɔdɛ tɛr ful. Ya ŋu ŋa̱c lar jɛ kɛ ɣöö man ɛ brath kɛ ram te rɛy luaak Kuɔth ɛ cɛ ɣän anɛn mi ken yɛ liɛŋ kä tëëk tëëk ti kɔ̱kiɛn ɛ li̱ŋ gɔlä. Cu kɔn ɛ gam thi̱n kɔn diaal ɛ banɛ tɛt kɔn pat. Ɛmɛ yɛn pul ɛ wä tɛrɛ, yɛ pul ɛ wä tɛrɛ, yɛ wi̱c ɛ wä la̱th rɛy. Ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Cu kɔn ɛ gam kɔn diaal. Kuanɛ ciök ɛ la̱th rɛy. Ɛ tämɛ tëëdi i̱ Salva wä luc rɔ raar a lak. Yɛ jiɔŋ Riɛk Macar bä ji̱ yuɔr a lak ɛn kiɛ wi̱cdɛ wä rɛc. Mëë Riɛk Macar tëë ŋil ŋil yɛ wä kɛ hold on mi lo̱k wä rɛc jɛnɛ. Ëë wec ëë raan mɔnyɛ ci lo̱cdi ŋuinyɛ kɛ ŋuinyɛ mo̱o̱k, ŋuinyɛ kɛ ŋuinyɛ mo̱o̱k nyaŋɔ. Yɔ lɔk kɛ thok bar kɛ dhal tëë raan yɛn nyak fam ŋuinyɛ kɛ ŋuinyɛ mo̱o̱k raan i̱ cal i̱ lɔ lac i̱. Ëë cuk a ta̱a̱ ya lëk ni thak däth a bɛ a ta̱a̱ ya lëk ni bap däth thi̱n ɔ kɔlɔk. Yɛn ti ku tuɔɔk ti ce̱tkɛ rɛy car mi ca käth a buɔyɛ kɛnɛ ram mac. Wël juɔl kun nɛn ɛn wël ku bɛ rɔɔn both bäl kuël a wä ri yiër kä Nyandiŋ a gua̱n a kuël a wee a yɔɔr a kɛ kɛr laŋ yiëë ciɔk kɛ rɛ thok. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So aŋa la worst person ɔ kä ɣän ci bɛ rɔɔn bol. Kä kɔn ɛ Riɛk Macar. Kucɛ ɛn thɛɛr ɛ gua̱a̱ kiɛ ɛn thɛɛr ɛ gua̱a̱ ɛ none of my business. All I care about is kamɛ ni yɛ question ɛnɛ. Kɛ ɣöö I'm sick tired blaming me. Ɛ ram mi I'm not killing anybody. But go̱o̱r ni ɣöö bä Nuääri bä la jɛn bä kɛ thääp bikɛ liɛŋ a kɛ liɛŋ mɛn lɛ rɔɔdɛ mi a kui̱c kɛnɛ ni. A jɛn kuothdun ɛmɛ ku Riɛk Macar la jaak wëë kä pec ɛnɛ. A jɛn kuothdun kuoth cäkädun kɛ ɣöö cia can cia rɔ luɔ̱ŋ kɛ gɔm raar kɛ ɣöö Riɛk Macar. Cu lia̱a̱ can a jɛ wä wɛt ni kä Katum. Lo̱k ɛ wä li̱i̱p ëë dëëcdɛ cu lia̱a̱ can a jɛ wä wɛt. Bi lia̱a̱ can a jɛ nööŋ. Bɛ jɛ nööŋ ni luaak ŋuɛr ci do̱o̱p ci lia̱a̱ can a jɛ nööŋ. Nuɛɛri tëë tuɔɔk ɛ lia̱a̱ ni kɛ 1991. Mɛn ni mɛ ciɛ tämɛ ciɛ kɛn gaat tɔ̱tɔ̱ li̱w tɔ̱ kä ciötdɛ. Gaat tɔ̱ ci thuk kä kuac lual thua̱a̱ndɔ a ciöt ŋa a ciötdɛ. Jiök ɛ gaat di cɔr rɔ cualɛ yi ay ɣöö gat ba ŋa moc kɛ riɛ. Ma wi̱i̱ kamɛ kanɛ ɣöö ma wi̱i̱ nɛ tɔr ma la la bɛ rɔ cualɛ kɛ yɛn way ɣamɛ na dee kɛ rɔ cualɛ way ɣamɛ kä ɣaak yi̱ni kä ay ɣöö. Lɛ ciɛ jiɛn ɛ kut kaŋ ma kanɛ yɛ la wä lap cäŋ anan mɛ waŋ ŋuath kɛ liɛl ɛ gat yio̱. Ɛ kuɛn al yɔ ma a ji̱ mith gal walɛw. Ɔ ɛ kɔn jiök ɛ kɔn kɛ tëëdɛ cäŋ ɛ pan ɛn ɛ wä rɛ nɛ ɛ kɔn rɔ la cɔɔl ɛnɛ nɛ kɛ kɔn way ɣamɛ. A jɛn kuäär ay ɣöö kɛ kɔn ji̱ ay ɣöö an guɔ̱r ti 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 tɛr kɔn kɛ ko̱r ti kɛ guɔ̱r ay ɣöö. Ɛn ɛ tëëdi ɛn ɛ yɛ bɛ lɛ kä jɛ Riɛk Macar. Aŋu go̱o̱r Riɛk Macar bɛ yɛ thuk kɛ jɛ mɔ kä thilɛ mi winɛ. Wut wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi thilɛ wä thɔm thiŋ rɔ̱ɔ̱ŋ wee Riɛk Macar. Wut wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la pëël ɛn rɛw ci diɔ̱ɔ̱r yɛn anaŋɛ. Mi ci rɛwdɛ mi ciɛ pëël kä jɛ mi nhiam mi ciɛ pëël. La ji̱ kua̱r wa jiök i̱ gar a caŋ a dhal. Caŋ a dhal. Gar ji̱n gar deri pëël ikä seven time. Kä you are insist. Ciɛ jɛn Kuoth kulɛ ŋua̱a̱ŋ. Ci Kuoth wä ram bɛ gaat thuk ci mɛ thuk bɛ gaat ɔ. Cu Kuoth ɛ cu naŋ kɛ, cu Kuoth ɛ cu wä lath kɛ gua̱a̱th mi gua̱a̱th mi la cɔal kɛ nɛnɛ coincident. Nak kɛ gaat kä yian kɛ jɛ. Nak kɛ gaat kä yian kɛ jɛ. Ko ca wä gaat cu Kuoth ɛ lar gaat jɛ thuk kä kuany lual thuani. Cikɛ bi lɛ li̱w ɛ rɔɔdiɛn. Ɛn gat mɛ te rɛc jɛ wanɛ mɛ jak mɛ jiök gaat ɔ cual rɔ i̱ ji̱ wac ɣaami. Ɛ a kuɔ rɛc. Lek. Ɛ duɔ̱ɔ̱p yuɔt rɛc cua kɔn naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p la̱a̱m ni kɛnɛ kaŋ kä ri jiööni nɛ cua kɔn naŋ lɛm nɛ puɔt kaŋ cuɔl lɛm cua kɔn naŋ lɛm wɛ ti tɔr nɛ. Mɛ bɛ cop ni kä kädɛ kädɛ ma rueny di yu ma thak. Bi lia̱a̱ canɛ jɛ nööŋ. Lia̱a̱ canɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ Riɛk Macar nööŋ kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö cä kɛ wuni kä wuni ti kui̱c lɛ serve rɛy tekä. Wuni tin jak jɛ kä ja̱a̱ bä te tekä from 1991 to present time. Lo̱kɛ jɛ ŋäc raan ŋuak mi ci ŋuak ŋa̱c kä kumɛ Riɛk Macar bɛ liɛl ŋuɔth. Bɛ ji̱ rɔ pät kiɛ bɛ ji̱ yiɛn kiɛ bɛ ji̱ ja̱a̱n nakɛ. Riɛk Macar go̱o̱rɛ ni a ɣa̱l tɔ̱tɔ̱. Tin ciɛ bi gak kä gat Macar in nɛmɛ tëë nɛnɛ. No. A jɛn mi cä ka moc kɛ mɛc. Ɛ jɛn mi cä ka moc ɛ kɛ dey. Ɛ jɛn mi cä kɛ moc kɛ kaki. Ɛ jɛn mi cä kɛ moc kɛ but. Ɛ jɛn mi cä kɛ moc kɛ everything mi go̱o̱rkɛ ɛ ram mi tekɛ rabol mi luäkɛ. Nhɔkɛ ni ɣali. Kuth thilɛ mi bi ɣali thiec kɛ jɛ. I̱ jɛn i̱ la̱tkɛ ni jɛ kä a lɔc rɔ jakä mi ga̱y na. Cɔl ɛn jɛ nueeri diaal kɛ nyin kɛ. I̱ ma thakä. Ŋa lär ji̱ ruac mɔ. Ci lia̱a̱ canɛ jɛ nööŋ. Kuoth puɔ̱nydɛ ci ŋɔ̱a̱ŋni jɛn kä ɣöö Riɛk Macar bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ tim bikɛ thuuk. A ram ci bi car. An tämɛ a ɣöö nɛnɛ mɛ yiëëth kɛ ji̱n mɛ ci yiëëth ni ji̱n kɛ ja̱ŋ. Yiëëth ni ji̱n kɛ kumɛ Jinub Sudan. Your failure to accept the kumɛ Jinub Sudan, and then your life will be miserable life. Kɔn cakɔ ŋɔaŋ kɛ bi lany pun lɛth kɛ 35 year kä Riɛk Macar. A jɛn Kuoth bä. Kun nɛy ɛ wä detect kɛ jɛ mɛ wee ka gat mɛ ka thäm mɛ gɔaa mɛ kulɛ lat gat. Ko̱ra mi woc ni kɔaŋ cor a lɛy. Kɔaŋ cor a lɛy mi kɛn mi te kɔɔrɛ thin macakɛl ikɛ. Ku kɔaŋ lɛ ben te kɔɔrɛ kɛ mëë ci tuɔɔk mëë di̱t ëëdan ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛl. Ni ɛ wä bɛ pel bä ɛ mëë di̱t ëëdan ciɛ jɛ Riɛk Macar. Lo̱kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal tin ji̱ riɛŋ kä jɛ. A wee ca genocide lat la thuɔ̱k. Ɔ yɔl ɛmɔ mi wä yɛn a wä juɔc raar ba lɛl. Ëë wä yɔl ɛmɔ ya rɛm ɛ gɔaa ɛ dun a wä Jinubin ba wä loc rɛy kä nyuur ɛ thal jiath kä mi la jual i̱ ŋädi. Tɔ̱c ɛ taar a kap jɛ buɔ̱k ni la live ɛ. Ka ŋuc na te riɛk kɛ Riɛk Macar. Well, thil ram bi la te riɛk kɛ jɛ tɛmɛ. Time is up. A ram guic jɛ dɔŋ time Riɛk Macar ŋotdɛ a la ja cɔl i̱ yɛ future leader. No. Think again. His time is up. Bɛ raar kiɛ cɛ bä raar. His time is up. Ti kɛ kiɛn guɔ bi lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.